Водзті, шуӧ Владимир Турышев, Палаӧдзын тшӧтш вӧлі пилорама, да пӧдлалісны. Пӧв пилитны колӧ вӧлі мукӧд сиктъясӧ ветлыны. А тайӧ абу ёна кивыв. Ӧні миян ставыс в основном стройматериалыс деревянный, пуысь. Пилораматӧгыс крестьянскӧй хозяйствоас некыдзи. Дӧска пон, рейкатор, ставсӧ позьӧ вӧчны. Зэв ыжыс подспорье, оз ков некытчӧ мунны. Вӧрыс пока сетыштӧны, чилика позьӧ босьтны, хотя бӧръя каднас тоже нин делӧ лоис. Просто кругляшсӧ выпишитны. Ну вот, тадзи. Керка позьӧ строитны, ферма позьӧ строитны. А водзті вообще вӧлі сельхоз, ну, сельхозлесаӧн шулісны. И найӧ ставсӧ гослес понда вуджӧдӧмаӧсь. Эськӧ быттьӧкӧ совхозъяслӧн, совхознӧй леса шулісны. А ӧні сэтшӧмыс абу. Но программасӧ бара включитӧмаӧсь миян мӧд во нин. Таво коймӧд во. Ну, на стройку да мыйда выделяйтӧны. Ас видз-му овмӧс Владимир Алексеевич Турышев котыртіс некымын во сайын. Тадз сылӧн вӧлі удж, шоныд места, позьӧ шуны. А сылы олӧмас мыйкӧ эз тырмы, мыйкӧ выльӧс окота вӧлі видлыны. Мый нӧ сэсся вӧчны, думыштан. Тані мунасны, карӧ лэччасны, кутасны карӧ, а тані коді велалӧ. Совсем коді велалӧма деревняад, конечно, сійӧ кольччас. А коді оз кӧсйы, сійӧ ставыс тоже оз ло. Ставыс оз лоны директоръясӧн, кодлыкӧ всё равно колӧ вӧлі. Карад ёна бурыс тані кӧ меным, а уже ми сэтчӧ ёна йӧзсӧ кыскӧ. Ему это надо. Все, конечно, говорят, ерундой занимаешься, да? А с другой стороны, кто-то ж всё равно должен сельским хозяйством заниматься. Куим во сайын Турышев гозъя котыртісны «Надежда» нима кооператив. Некымын сиктса олысь ӧтувтчисны, медым босьтны арендаӧ видз-му овмӧсын уджалан машинаяс. Тайӧ вот, коді тані тыдалӧ, тайӧс миллион гӧгӧр, кыдз сымда деньгаыс каждый. А ӧти морт, оз ӧти морт, а кооперативас позьӧ ещӧ отсавны, как бы аренда сетісны. Механизация и подъёмная силаяс, ставсӧ вӧчам механическӧй. Механическӧй способом. Ручной мыйкӧ абу нин почти. Тракторсӧ, шуӧ Владимир Алексеевич, тшӧтш лои кредитӧн ньӧбны. Кыдз сытӧг? Турун, картупель пуктыны да босьтны, мыйкӧ вайны, нуны. Техникаыд ёна кокньӧдӧ олӧмтӧ. Шуам, Владимир Алексеевич та ыджда видзсӧ дзик ӧткӧн удитӧ пуктыны. Тані миян 15 кин, 15 кин, ну, 20 кин. Но тайӧ ещӧ абу на уна, ещӧ позьӧ унджык на вӧчны. Кӧрым вылӧ техникаыд эм, да ещӧ кӧрымтӧ пуктыны. Турунтӧ пуктыны техникаыд эм. Ну, по сену, а силосыд абу, а турунтӧ пуктыны позьӧ унджык. Часть ещӧ вузала турунсӧ. Уна тор и поводдя сайын. Войвылад некор водзвыв он тӧд, кутшӧм урожай босьтан. Шуам, колян во картупельыд эшӧджык вӧлі, а вузавны удайтчис донаджыка. А таво мӧд нянь удайтчис, а доныс копейкаяс. Град выв пуктасъяссӧ Владимир Турышев старайтчӧ быдтыны наука серти. Сэки, шуӧ, и урожайыс бурджык. Коймӧд во нин тайӧс ми таво шыбита. Сэні мӧдар пон во нин сэтчӧ паськӧдча. Ага. Сэки бурджык урожайыс? Ну, книгаас гижӧма 12-15% ӧтик местаас кор пуктан, омӧльджык урожай. Колӧ вежлавны, во, куим-куим. В основном жӧ миян некод оз вежлав, но ӧтик местаас, кыдзи дедъяс пуктылісны век сэні, сійӧ. Или мусӧ зэв ёна колӧ удобритны, или шойччӧдны медся бур. Ӧтик во шойччӧдны, мыйкӧ мӧдтор кӧдзны, например. Анькыш ли, зӧр ли, вика. Какие выходные с коровами? Мы даже съездить в гости к маме не можем. Приезжаем по ночам уже, когда скотину убираем, но мама всегда говорит: «Ну вот, ночные гости опять приехали». Ичӧтсянь тоже миян мӧскыс век вӧлі, и постепенно сідзи, сэсся жӧ босьтімӧ племеннӧй мӧсъяс пригороднӧй совхозысь. Надейтчимӧ, мый молзавод кутас йӧл босьтны и ставсӧ, и вот сідзи ми кӧтӧдім, сэсся миян унджык на бым вӧлі да, сэсся миян проблемаыс йӧлнас тоже. Сейчас я туда пойду, к малышке. Малышка, малышка, иди сюда. Инавны йӧв да яй и збыль сьӧкыд. Торйӧн нин карсянь кӧ ылын олан. Но Турышевъяс аддзӧмаӧсь петан туй. Яйсӧ Владимир Алексеевич карӧ нуӧ. Эмӧсь сылӧн ас клиентъяс. Да и государство тшӧтш отсӧг сетӧ. Субсидияяс дугдасны сетавны сійӧс. Совсем поначасны, ме думайта, да. Ӧні мыйкӧ мӧсъяс вылас сетӧны на голову, ну, на комбикорм. И тоже отсӧг, ме думайта, да. Есть хозяйство, кутшӧмкӧ оборотное средство должен там. Дугдасны дона, всё. Ну, вот корову вон тут всё равно сломали. Своей массой как надавят, и весь забор выламывают. Ӧні Турышевъяслӧн овмӧсын сӧмын мӧсъяс да куканьяс. А водзсӧ пӧ дзодзӧгъяс да кроликъяс вӧліны. Ёна отсасьӧмаӧсь челядьыс. Ӧні найӧ карынӧсь, велӧдчӧны. Но быд каникул бать-мам дорынӧсь, уджалӧны видз-му овмӧсын. Найӧ пӧ крестьяна ичӧтсяньыс. Да и мӧд ног на кыдз сиктса йӧзлы. Раньше трудовая практика была, вот мы в совхозы ездили, картошку убирали. Это, конечно, сильно людей воспитывало. А сейчас уже люди привыкают, что ничего делать надо. Вот городские жители, ведь некоторые даже, наверное, в глаза не видели живую курицу и живую корову даже ту же самую. Мы когда ездили на ярмарку в Визингу, возили гусей показывать, мы ещё гусей ведь держали, и кроликов. Так дети с детского сада пришли, это сельские дети, так они так удивлялись, они увидели этих кроликов и давай кричать: «Кролик Роджер, кролик Роджер!» Турышевъяслӧн водзӧ вылӧ уна выль кӧсйӧм на. Нёль во нин найӧ биология институткӧд ӧтвылысь быдтӧны бурдӧдчан турун. Серпухаысь кутасны вӧчны лекарство, коді томмӧдӧ мортӧс. Владимир Алексеевич серти, видз-му овмӧс позьӧ уна нырвизьӧд сӧвмӧдны. Тані вӧлі тайӧ вот, кутшӧмкӧ тайӧ мыйкӧ, пологӧй кодь сэті, бӧр дорсянь. Тані вӧлі деревня Кыддя шор почти. И сэні эм дед, ӧтик дед эм, Маркович. И как, ну, старожил нин, 80 арӧса. И сійӧ вот татчӧ будкасӧ строитіс, ачыс и локтылӧ татчӧ. Здорово. Кыдзи мый олан-вылан, пескыд бырӧма нин? Ну да, ме эсӧ квытлі пес. А, квытлін. Здорово все. Сельское хозяйство, ну, направление сельхозторйын. Вот, пожалуйста, то домик миян поле вылын. Локтӧ, шойччӧ, тані абу став удобство, шуам, но минимум удобств есть. Тёплый домик, печка, можно прийти отдохнуть. Дерт, видз-му овмӧснад ёна он озырмы, но кынӧмпӧттӧ пыр нин перъян. Да нӧшта на и олӧмтӧ вӧчан интереснӧйӧн. Видз-му овмӧс — тайӧ абу сӧмын мӧсъяс вӧдитӧм да турун пуктӧм, висьтасьӧ Владимир Алексеевич. Уна тор на позьӧ вӧчны. Весигтӧ туризм сӧвмӧдны. И сійӧ турун пуктыны да мӧс быдтыны оз мешайт. Гашкӧ, эмӧсь карын олысь йӧз, кодлы окота лолалыштны сӧдз сынӧдӧн да уджалыштны му вылын. Миян олӧмын эм ичӧтик мечта вӧчны тайӧ местаас плотинасӧ вылӧджык и неыджыд пруд. Мед позис тикӧ и скӧтлы водопой лоӧ, и пожарный водоём, и чери, черика разводитыштны. Кутшӧм чери? Но черисӧ, ме думайта, миян кутшӧм эм, пока быдмӧ сэтшӧмӧс, а артмас кӧ водзӧ, и позьӧ мӧдтор видлыны. Тані, шуӧ, коркӧ грезд сулалӧма, мельнича вӧлӧма. Сэсся ӧні тайӧ ва гураныс кольӧма. Ӧні колӧ помавны вӧчны выль ва йӧртӧд, берегъяссӧ лӧсьӧдны, а нӧшта бумагаяс дасьтыны. Натӧг некутшӧм выль делӧ оз восьтны. И Владимир Турышевлӧн овмӧсын нӧшта ӧти нырвизь лоӧ сӧвмӧдӧма. И, буракӧ, абу на медбӧръя. Сы серти медшӧрыс колӧ мӧвпавны вӧчны мыйкӧ ыджыдтор да выльтор. Ставсӧ позьӧ вӧчны. Колӧ только уджавны. Уджтӧгӧн нинӧм оз артмы.